Izenzo zabapostoli, isahluko sesithandathu, siqala ukufunda kwisahlukwana sokuqala siphele kwisahlukwana sesiphetho. Isifundo sesibini sibhaliwe incwadi Izenzo zabapostoli, chapter 6, verse 1 to 7. Isihloko, ukunyulwa kwabasiphetho. Kaloku ngaloo mihla bakubona ukuba bayanda abafundi, kwabakho ukukrokrwa kwawesiGrike amayeza nakwawesiHebhere, ngokuba abahlolokazi babo babesilela ekulungiseleleni kwemihla nemihla. Bathe ke abaneshumi elinababini bawubizela kuwo umhlambi wabafundi, bathi, akukholekile na ukuba thina silishiye ilizwi likaThixo silungiselele ezitafileni? Hambelani ngoko, bazalwane, amadoda abesixhenxe angqinelwe ukulinga, ezele ngomoya oyingcwele nabubulumko, esiya kuwamisela nomsebenzi. Ke thina siya kuba sindisa ekuthandazeni nasekulungiseleleni ilizwi. Lakholeka ilizwi elo emehlweni omhlambi lowo wonke, anyula uStefano, indoda ezele lukholo nangumoya oyingcwele, noFilipi, noProkoro, noNikanore, noTimoni, noPamena, noNikolawo waka-Antiyokwe, owabangenele ebuyudeni, ababamisayo emehlweni abapostoli. Bathi bakuthandaza, bazibeka izandla phezu kwabo. Laye likhula ilizwi likaThixo, liya lisanda kakhulu inani labafundi eYerusalem. Laye neqela elikhulu lababingeleli lilulamele ukholo.